الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام والصحابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والمصنفين، خصوصا مصنف هذا الكتاب الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب الإندونيسي المنديلي وأصوله وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون ولكل نية صالحة جامعة شاملة لخيرات الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Alhamdulillah, puja, puji, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini kita bisa melanjutkan pembacaan kitab Penawar Bagi Hati yang pada hari ini ada di halaman 46, cetakan toko buku Mutiara. Mutiara Banjarmasin ni yang kaya ini halaman 46, kalau kada salah lah. Bab yang ketiga pada menyatakan marah itu ya lah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bab yang ketiga pada menyatakan marah. Sudah dapat halaman 46. Bab yang ketiga pada menyatakan marah. Yang ini halaman 50 lah. 51. Ketahui olehmu bahwasanya marah itu sifat kecelaan yang sangat banyak kebinasaannya. Marah ini adalah sifat kecelaan tuh, maksudnya sifat tercela. Ini marah ini asalnya di hati. Makanya disebut penyakit hati. Kemudian imbah di hati lalu menjadi perbuatan. Imbah marah tuh lalu kita menampar urang misalnya. Imbah marah lalu kita menyambati urang, mencaci maki urang, itu asal mulanya adalah penyakit yang di dalam hati, yaitu berupa marah. Nah, marah ini sifat yang kada baik. Hukum asal lah, hukum asalnya marah ini sifat nang kada baiknya, kina cabang-cabangnya marah ini ada nang baik. Jadi seberataan apa-apa nang kada baik itu penempatannya nang kada baik. Misalnya kaya semalam apa sebelumnya kita tentang tertawa semalam, tentang malucu. Nah, itu seberataan itu kada baik pada asalnya. Tapi ketika digunakan atau dimanfaatakan pada tempatnya, inya menjadi baik. Memuji orang semalam kada baik jua, memuji kada baik. Bahkan disuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang nang memuji kita, disuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam lempar muhanya pakai pasir. Saking kita itu kada handak dipuji. Tapi bukan berarti seluruh pujian itu kada baik. Ada nang baiknya. Nang kaya itu jua marah. Marah ini hukum asalnya, yaitu asalnya kada baik. Yang sangat banyak kebinasaannya. Marah ini mengandung banyak mudarat, banyak nang kada baik kena akhirnya, menghasilkan sesuatu yang kada baik pada akhirnya. Karena menyebabkan ia pada anggota yang zahir akan memukul. Nah, itu mensebabkan lah. Karena mensebabkan ia pada anggota yang zahir akan memukul dan memaki dan membunuh, dan di dalam hati akan dendam dan dengki dan sukacita dengan kena bala mereka yang dimarahinya. Nah, ini kalau di dalam bahasa Arab atau Arab Melayu tuh dan tuh koma. Jadi makanya banyak dannya. Bahasa Arab tuh kadada koma lah. Kadada pang bahasa Arab tuh komanya, kadada. Cumanya ada huruf waw. Waw itu artinya dalam bahasa kita dan. Dan itu koma. Ini kaya ini kalau inya mengartikan anggota yang zahir akan memukul, koma, memaki, koma, membunuh, koma, nah, itu sebujurnya. Tapi karena ini terjemahan dari bahasa Arabnya bertambah dan. Jadi marah itu mensebabkan pada akhirnya memukul orang. Karena marah lalu handak memukul. Handak aja hanyar marah tuh. Pas memukul, nah bertambah akibat daripada marah. Kemudian memaki, menyambati orang, bungul, tambuk, anak kampang nene jar, sikik ja buta. Sikik nene ja buta bahari. Sikik tu binatang. Dan memaki. Memaki. Dan membunuh. Nah, bisa jua membunuh. Karena marah lalu muar banar lawan orang tu. Tukarakannya putas, masukakannya dalam Pocari Sweat situ, suruhnya minum. Nah, mati am. Dingin lintuhut habisnya tu. Kanapa sebabnya? Asalnya marah dulu. Makanya marah ni kada baik banar. Asalnya dulu marah aja. Karena marah, lalu macam-macam niatan. Asalnya dipitnah urang misalnya. Dipitnah urang kita. Lalu handak membakar aja misalnya ka rumah urang. Ini gara-gara marah. Bapang kada boleh kah jar marah? Boleh aja marah tu. Marah tu manusiawi, tapi jangan ditindaklanjuti. Ditindaklanjuti tu kaya apa? Iya tadi, imbahnya marah lalu kita memukul orang. Sekedar memaki gin, kalau kawa jangan. Bapang kaya apa jar? Mendoaakan pang mudahan inya mati. Bolehlah, boleh haja. Munnya kita dizalimi orang, didoaakan nang kada baik, boleh haja. Cuma nang kada, apa ngarannya, nang lebih baik daripada itu jangan. Kita doaakan inya mudahan sugih. Mudahan sugih nini to. Kanapa? Karena supaya mun inya sugih, kena kada mahanturi kita lagi nya, kada memfitnah kita lagi, kada handak mahiri-hiri kita lagi. Nya gara-garanya orang sarik tu asalnya dulu bisanya hasad kah dulu pertama. Nya besambung aja nih, penyakit-penyakit hati ini besambung aja asalnya. Asalnya hiri dulu, lalu sarik. Malihat orang tu kada kawa salah sedikit, sarik tarus. Dasar di hati sudah ada. Ada benih-benih muar malihat orang pina baduit aja, kita kada baduit. Orang pina babini aja, surang kada babini-bini. Timbul sarik lawan orang. Apa aja sedikit aja lalu sarik aja tuh. Nah, ini asal mulanya dulu. Asal mulanya nang mengakibatkan orang itu menjadi marah. Imbahnya marah apa pulang? Nah, memaki aja tuh pulang tuh. Memaki ini masih mending lagi. Kawa aja meminta maaf satumat-tumat kena minta maaf lah aku salah. Walaupun ujar urang tuh lidah tuh kada bertulang. Inya kalaunya luka di awak kawa dibabat, kawa dijarat, kawa dijahit. Kalaunya luka di hati tuh ngalih banar jajahitannya. Walaupun inya memaafakan, ingat aja masih. Kanapa? Gara-gara muntung. Jadi muntung nih sakitnya tuh abadi, lawas sakitnya tuh, kecuali untuk orang-orang nang kada tapi, nang orang-orang nang sudah nang manyarahakan diri lawan Allah tuh. Inya kada peduli lagi imbahnya disambati urang sudah ai, kada ingat lagi urang minta maaf, kanapa jar urang jadi minta maaf. Oh, bahari aku jar, inya gin kada ingat lagi. Nah, ini orang-orang nang kaya ini nang hatinya sudah jinak banar sudah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ingat lagi. Urang nang ingat, nang menyakiti nang ingat, nang inya kada ingat lagi. Adapun kita ini, kita nang ingat. Imbah disariki urang, dimarahi urang, dicaci maki urang, dipitnah urang, kita ingat aja sampai hari kiamat, ingat aja lagi. Urang nang manyambat tu kada ingat lagi inya. Inya bapandir kaya bakantut aja. Pandir sana, pandir sini. Kita ingat satahunan, tahun dudi tapandir lawan kita, baikan sudah lawan kita, kaya kita ingatakan nang bahari kada ingat lagi inya. Nya kaya itu urang bapandir tu, kada sadar diri. Kita maka nang manyandangnya tu nah. Mandangarakan pandir urang tu lalu aja timbul rasa dendam segala macam. Makanya sebaiknya kada usah aja kita ingatakan, munnya sudah kita itu cagar dianu urang, manghindar aja lagi. Daripada kita mamikirakan bahimat. Urang sudah kada ingat lagi, nang manyambat tu kada ingat lagi, kita maka jingkar maingatakan. Maka mangganggu lawan kehidupan kita nih. Mengganggu artinya kita handak begawi ngalih kena. Nang apa garang mamikirakan urang tu aja, kaya apa caranya supaya urang itu anu binasa, kaya apa caranya supaya badoa hari-hari, doa kada ada nang bagusnya kada. Jakanya doa tu kita gunakan gasan misalnya supaya kita sugih kah, supaya kita dapat manfaat nang apa kah. Ini kita doa kita tu arahnya ke sana aja tu, mudahan tabalik muturnya nitu jar. Hari-hari mahadangi aja tu. Mendangar berita-berita kaya apa garang urang tu akibatnya imbahnya nang semalam memfitnah aku tu. Nah, jadi kita hidup kita ni timbul kadada, kada beres jadinya gara-gara kita jua. Jadi kita jua nang maulah-ulah sakit, sakit hati, dendam di dalam diri kita ni. Kita jua nang ruginya, kita jua. Jakanya kita imbahnya disambati urang tu fokus aja lawan diri kita aja sudah. Biar aja urang menyambati nang kaya apa kah. Sakit hati boleh lah, boleh aja sakit hati. Marah boleh lah, boleh aja marah. Cuma sebatas itu aja sudah. Nang pertama tu aja, imbahnya tu bulikakan. Itu kahandak Allah Ta'ala jua sudah. Allah Ta'ala handak manunjukakan orang-orang nang kada baik nang di higaku ni. Supaya aku kawa manghindar, supaya aku ini lebih baik ke depannya. Sudah ai. Perbuatan Allah Ta'ala jua nitu. Nang pertamanya sarik ai. Tapi imbah kita manyadar-nyadari, sudah ai kada sarik lagi. Biar aja sudah. Amunnya kita dendamakan, kita ingatakan lawas-lawas, akhirnya kita kena, ya tadi, handak mamukul, kada wani mamukul. Anu, sumurnya kita buati kucing mati misalnya, supaya inya samingguan kada kawa mandi. Apang kucing mati buati dalam sumurnya. Nah, itu kanapa sebabnya? Awalnya tu gara-gara marah, walaupun marah itu disebabkan orang tu jua. Urang tu jua asalnya maulah kita sarik. Tapi kita balas dengan sarik jua, kadada kasudahannya ai. Jadi inilah, ini ngarannya ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ni kita, cara kita ini mambaikakan hati kita supaya jangan sampai tagawi-gawi sesuatu nang kada baik. Dan dengki. Maulah sarik itu maulah dengki jua, hiri. Tabulak balik aja tu, dengki maulah sarik, sarik maulah dengki pulang, karena sarik di dalam hati lawan urang, lalu batimbul hiri. Asalnya sarik, wah, kada suka badahulu sudah. Lawan urang tu kada suka sudah badahulu. Sarik tu ngarannya, kada suka tu. Lalu timbul urang pina nang kaya apa aja, pina kada bagus aja. Urang berbuat baik lawan kita, lalu aja kita dalam hati curiga, bah, jar kita nene, handak baarai banar ai, bapadah baduit. Padahal urang memberi zakat, bagus urang tu memberi zakat. Tapi karena kita sudah sarik di dalam hati kita ni, lalu aja sangka jahat aja tu. Bah, jar baarai banar ai nene, bapadah sugih. Membari 100 ribu nini jar. 100 ribu tu gin siapa nang tukang bari? Jakanya kita suka aja lawan urang tu, 50 ribu gin dibari urang, uma, rasa gembira banar. Kenapa? Karena kita suka, kada sarik lawan orang tuh. Nah, jadi awalnya sarik, timbul perbuatan baik orang pun timbul kada baik jadinya parasa kita. Menyiksa diri kita jua nang kaya ini nih. Dan sukacita dengan kena bala mereka yang dimarahinya. Katuju lamunnya orang nang disarikinya itu dapat musibah, katuju. Itu akibat marah nih. Dan dukacita dengan mendapat ia akan nikmat. Amunnya melihat orang pina banyak dapat nikmat, lalu aja sarik jua. Bersedih kita gara-garanya sarik tadi. Dan mencita-cita atas membuka rahasianya dan tiap-tiap satu daripada yang tersebut itu sebab bagi binasa. Karena marah jua kita ini lalu handak membuka-buka aib orang. Karena kita asalnya tahu pang, apalagi tetangga, tahu banar misalnya hari-hari gadangkaran rumah bakalahi. Urang kada nang tahunya, tetangga tahu. Karena kita ini sarik, lalu kisahakan ke sana kemari, haur bakalahian aja ngitu aja. Tiap malam, tiap anu bakalahian aja kadangaran. Kada tahu kucing bakalahi, pokoknya sambat ja badahulu. Kanapa sebabnya? Ini pang sarik badahulu sudah lawan orang. Nah, ini sabarataan ujar musannif ini sebab bagi binasa. Gara-gara sarik lalu timbul macam-macam. Macam-macam tadi apa? Handak membunuh, handak memukul, handak macam-macam itu. Itu sabarataan menyebabkan kebinasaan bagi diri kita jua. Merugikan diri kita jua, bukan menguntungkan kada. Awalnya sarik dulu. Nang sarik ini akan mengakibatkan sesuatu nang kada baik. Dan bermula memecahkan akan bersengatan marah itu dengan setengah daripada yang empat penting ia pada agama. Nah, memecahkan artinya mengatasi lah. Mengatasi supaya kita itu jangan terlalu marah, jangan jadi orang nang suka marah. Itu kita ampat caranya yang penting di dalam agama. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadidu bisur'ah, innama syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Rawahu Syaikhani. Artinya, tiada ada yang sangat kuat itu yang memiliki ia akan dirinya pada ketika, taka bawah. Tiada ada yang sangat kuat itu yang tiada merobohkan dia oleh beberapa laki-laki. Hanya saja yang sangat kuat itu yang memiliki akan dirinya pada ketika marah. Ini hadis Nabi. Orang yang kuat itu bukan orang yang jagau kada, yang kada kawa dikalahakan, tampar urang badiri pulang, kada ditampar urang kada mau sakit, misalnya tampar urang di parut kada jadi masalah inya. Kada nang kaitu, lain urang timpas urang kada luka, lain nang kaitu, nang urang jagau tu kada kaitu. Orang nang kuat itu adalah orang yang kawa mengendalikan dirinya ketika marah. Nah, ini kawa mengendalikan diri ketika marah, itu orang nang jagau tu. Nah, jadi arti nang paling mudah dipahaminya, orang jagau itu bukan nang tahan timpas, tahan tampar, tahan pukul, sebagainya. Akan tetapi orang yang jagau itu adalah ketika inya marah, inya kawa mengendalikan dirinya supaya jangan berlaku sesuatu nang kada baik. Itu Nabi ini bepandir. Artinya kuasa ia menahan dirinya daripada umpama memakai, memaki lah. Nah, jadi ini membacanya bisa memakai nih. Ini dalam artinya kita cara membaca kitab nang inilah kita itihi dulu sebelumnya tuh nang apa. Bahahar aja dulu. Menahan dirinya daripada umpama memakai, memaku, kadada nang pasnya lah, memaki nang pas. Menahan diri daripada umpama memaki dan memukul pada ketika ia marah akan seseorang yang lebih dhaif daripadanya. Jadi orang nang kuat itu kawa menahan amarah ketika orang itu menyariki inya. Nang manyarik ini orangnya lebih lemah daripada inya. Amunnya tajagau lalu kita manahan diri, itu biasa aja nitu. Orangnya jagau, sarik inya, kita diam ja kita, biasa ai. Kanapa sebabnya? Coba akan lawan, pacang linyak banar ai kita. Nah, ini kita ni jagau pada inya. Tapi ketika kita dimarahinya, kita santai aja, kada membalas, taharat pada inya, kada membalas. Nah, ini nang orang nang jagau nih, orang nang kawa menahan dirinya di saat marah. Dan bersembah seorang laki-laki bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersembah artinya bertanya. Bertanya maksudnya kepada Rasulullah sallam, "Suruh olehmu akan daku dengan satu pekerjaan dan sedikitkan olehmu." Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La taghdab." Jadi ini orang bertanya atau meminta wasiat lah. Meminta nasihat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam, nasihati ulun pang." Ringkas saja Nabi ai nasihatnya, jangan panjang-panjang, kepanjangan pun kada tapi kawa jua maingati. Ringkas saja nasihatnya tuh. Ujar Nabi apa? Ujar Nabi, "La taghdab, jangan marah. Jangan engkau marah." Maka maulang-ulang laki-laki itu akan permintaannya. Maka maulang-ulang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sabdanya, "La taghdab." Betakun pulang, maminta pulang, "Wahai Rasulullah, nasihati pang ulun lagi." Ujar Rasulullah, "La taghdab, jangan marah. Jangan katuju sarik." Betakun pulang, tambahi lagi Rasulullah. Tambahi lagi nasihatnya nang lain. "La taghdab," jar Nabi, "ikam, bagi ikam tu cukup jangan marah aja." Karena orang ini panyarikan mungkin. Nya kaitu Nabi tu. Kada nang sabarataan urang kada dinasihati nang kaitu. Makanya kina ada nang khairul a'mal jar, sebaik-baik amal ini. Nah, sebaik amal ini macam-macam tuh, berbeda-beda. Ada nang khairukum man 'allamal Qur'an wa 'allama. Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengamalkan. Kena ada pulang khairukum anfa'ukum linnas. Sebaik-baik kamu itu adalah orang yang paling bermanfaat bagi orang lain. Jadi tergantung situasi orang nang kekurangan ada di dalam diri kita. Nabi itu bepandir tergantung apa kekurangannya kita nih. Kita nih seberataan bagus aja, kada marah bagus, penyumbang bagus. Apa nang menjadi kekurangan kita, kelemahan kita? Kita nih katuju besesarik tarus misalnya. Dinasihati Nabi, jangan marah. Minta lagi, jangan marah, jar Nabi, jangan pemarah. Dan lazimkan olehmu pada kelakuan marah akan dua pekerjaan. Yang pertama daripada keduanya, yang di atas tadi tuh lah salah baca tuh, yang di atas tadi. Dan bermula memecahkan akan bersengkatan marah itu setengah daripada yang amat penting ia pada agama. Bukan yang ampat tadi ulun, ampat lah. Yang amat penting ia pada agama. Artinya mengatasi supaya kita itu jangan marah, itu adalah persoalan yang sangat penting dalam agama. Lanjut. Dan lazimkan olehmu pada kelakuan marah akan dua pekerjaan. Yang pertama daripada kedua memecahkannya. Dan tiada aku kehendaki dengan memecahkan. Oh, salah nih lah. Dan tiada aku kehendaki dengan, itu salah tuh, kependeki itu salah. Jadi fa itu diganti dengan ha. Kehendaki. Dan tiada aku kehendaki dengan memecahkan itu menghilangkannya sama sekali. Nah, ujar musannif, tentang marah itu dua hal yang perlu kita lakukan. Pertama, kita pecahkan. Artinya kita atasi. Maksud mengatasi, maksud aku, ujar musannif, mengatasi itu maksudnya bukan mahilangakan sama sekali, kada. Kalu pang misalnya kada pemarah sama sekali. Rambutan surang cuntan urang diam aja misalnya. Kada jua. Rumah surang dibakar urang badiam aja. Kada jua. Kada kaitu jua, maksudnya dikendalikan. Karena bahwasanya tiada hilang ia sama sekali dan tiada seyogianya bahwa ia hilang. Marah itu kada kawa hilang sama sekali dan kada seyogianya hilang. Kada boleh hilang marah tu. Harus ada sifat marah di dalam diri kita tu, harus ada. Yang disuruh itu mengendalikan, bukan mehilangakan. Niscaya wajib menghasilkan, bahkan kena niscaya wajib menghasilkan karena bahwasanya ia perkara bagi memarangi sekalian kafir. Nah, misalnya nang kaya berperang lawan orang kafir, kada kawa kada marah. Lalu pang misalnya, ikam sudah kah tuntung bakamih tu jar, nyaman kutimpas nah. Ujar orang kafir, handang dulu aku bakamih dulu. Nah, sakalinya kada kawa jua manimpas, kanapa? Sebabnya kadada marah sama sakali. Ikam aja nah jar, pilih nang mana kah balukukku ni jar. Aku handak mati syahid, kada boleh nang kaitu. Mati syahid itu kada boleh dicita-citaakan nang supaya kita mati syahid. Supaya kita kalau berperang itu cita-citanya supaya menang. Kalau kita mati syahid, tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kada boleh dikahandaki. Amunnya kita sakadar mati syahid ja, ya kaitu tadi tu. Bunuh ja aku nah jar, aku handak mati syahid. Kadada marah. Munnya kadada marah tu ngalih. Makanya ujar musannif, marah ini bukan dihilangi, tapi dikendalikan. Nang kada baik itu marah nang kadada papaujar tu nah, maginnya nitu. Satumat-tumat sarik misalnya, itu maginnya. Dan menegah, jam berapa sudah? Dan menegah daripada segala kejahatan dan menyuruh dengan mengerjakan kebajikan. Nah, diperlukan pula marah itu ketika kita itu menegah daripada kejahatan. Itu diperlukan marah. Amar ma'ruf nahi mungkar jar kita ni nah, nang ini bahasanya. Menegah daripada kejahatan itu artinya nahi mungkar. Menyuruh dengan mengerjakan kebajikan itu amar ma'ruf. Nah, amar ma'ruf nahi mungkar itu diperlukan marah. Amunnya kada marah, kada kawa. Marah tu, artinya marah tu ada rasa kada katuju, itu marah. Jangan kita ni disuruh lah, munnya sanggup tu, munnya sanggup. Sesuai dengan kesanggupan kita. Kita melihat orang bajudi misalnya, kita lamunnya sanggup orang tu tagur. Melihat orang bajudi tu lamunnya sanggup, tagur. Itu amar ma'ruf nahi mungkar ngarannya. Nah, untuk menagur itu parlu ada di dalam hati kita ni ada rasa muar lawan perbuatannya itu. Lawan perbuatan judi itu. Tapi nya kada sanggup, kada perlu. Ini kita di dalam hati kita ni muar dulu. Muar dengan apanya? Dengan perbuatan maksiat itu. Kanapa maka bamaksiatan di hadapan urang banyak nang kaini? Handak managur, kalu pina tamparnya di dalam hati barang. Makanya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadi." Amunnya kamu malihat sebuah kemungkaran, amunnya sanggup, tagur atau cegah dengan tangan, dengan perbuatan. Inya kada sanggup, fa in lam yastati' fa bilisani. Amunnya kada sanggup dengan muntung. Kada sanggup jua dengan muntung, barang dengan hati. Dengan hati, kaya apa dengan hati tadi? Iya, dengan hati ini marah kita. Ada rasa muar lawan perbuatannya itu. Lawan orangnya pang jangan, lawan orangnya tu. Orangnya tu saat itu ya kita muar ai saat itu. Karena antara perbuatan lawan orang itu menjadi satu. Tapi ketika inya kina sudah baik, jangan lagi marah. Ini nang bahari pang, nenek, nang bajudi bahari pang, nang semalam bajudi ni nenek. Jangan lagi kita nang bahari-bahari itu diungkit-ungkit. Kita sudah nang apa nang kita hadapi saat ini. Inya saat ini kada bajudi, jangan sarik lagi. Itu nang ngarannya sarik karena Allah jar kita. Sarik karena Allah. Karena inya berbuat nang kada baik, lalu kita sarik. Karena inya berbuat baik, ampih kita sarik. Kada nang salajur tu sarik. Amunnya salajur sariknya itu ngarannya karena nafsu. Kita di dalam diri kita ni ada nafsu nah. Nang seakan-akan kita nisbahkan ke dalam agama. Muar banar lawan urang tu. Kanapa sebabnya? Panjudi urangnya tu. Muar banar tu pang. Tu nafsu tu. Kita muar lawan penjudi itu ketika inya bajudi kepada perbuatannya, bukan kepada orangnya. Ketika inya kada bajudi lagi, kita bawai ke majelis taklim misalnya, kada handak memaraki. Jangan. Malah kita paraki supaya inya jangan lagi bajudi. Ketika inya bajudi, minimal ada di dalam hati kita rasa marah. Nah, inilah nang ujar musannif, rasa marah itu jangan sampai hilang sama sekali. Harus ada di dalam diri kita nih, apalagi masalah agama. Agama dilecehakan misalnya, badiam aja kita lah. Kada boleh marah jar. Tasawuf tu bukan nang kaitu. Tasawuf tu mengendalikan sesuatu nang kada baik, nang kada karena Allah, menempatkan sesuatu pada tempatnya. Marah ada tempatnya. Munnya marah ketika agama ini dilecehakan, marah ketika orang bermaksiat, itu wajar, itu disuruh. Makanya ada amar ma'ruf nahi mungkar ngarannya. Amunnya sakampungan kadada nang sariknya lawan kamaksiatan, ya sudah, marajalela sakampungan bamaksiat jadinya. Jadi marah ini tadilah yang pertama itu diperlukan ketika perang lawan orang kafir. Itu munnya pian ada polpen, pian garisi bawah tu. Pertama, memerangi orang kafir tadi. Yang kedua, amar ma'ruf nahi mungkar nih, dan menegah daripada segala kebaikan, kebajikan, apa, kejahatan. Menegah daripada segala kejahatan. Itu marah kita diperlukan. Dua itu contoh marah nang bahkan diwajibkan. Ini bacaannya. Bahwa ia hilang, ia niscaya wajib mahasilkannya. Amunnya kita hilang rasa marah, wajib marah itu dimunculakan. Ini bacaannya nah. Wajib kita. Apalagi masalah agama. Iya tadi, munnya kada kawa menegah dengan tangan. Karena kita lain siapa-siapa, kada usah gin. Lain pambakal lain, polisi lain, urang jagau lain, urang nang dimalui urang kada jua, kada usah pakai tangan tu. Pacang kita nang dimusuhi urang. Anu, bepandir kada bisa jua. Munnya bepandir, tampar urang. Karena kita lain siapa-siapa tadi. Amunnya ulama misalnya ceramah di waktu khutbah, nah kawa waktu khutbah tu. Di waktu beceramah, di waktu baca manakib, sampaiakan apa-apa nang kada baik tu, sampaiakan. Biar ja sariki urang. Karena memang itulah hukum-hukum Allah. Itulah tugas ulama. Tugas ulama itu menyampaikan nang hak, menyampaikan nang bujur, mamadahakan nang kada bujur. Masalah urang sarik tu nomor dua, cuman ada tempatnya. Ya tempatnya tadi, di waktu memang kita itu ada kesempatan disuruh urang ceramah. Makanya bubuhan nang karas-karas kaya ini kada boleh akan urang ceramah. Kada diundang urang lagi dah. Nang katuju urang tu nang kawa diatur. Suruh urang ceramah, jangan lawas-lawas lah ceramah jar. Sakadarnya aja, asal ada aja. Jangan menyinggung masalah anu lah, di sini banyak urang manyabung ayam. Nah, itu nyaman diatur nih tu. Itu baduit ulama kaya itu. Munnya hakun diatur kaya itu baduit. Kanapa sebabnya? Urang suka nang dibahas nang apa? Masalah membaca salawat nang dibahas. Biar aja handak bajudi kaya itu. Penting basalawat. Penting. Nah, ini katuju urang nang kaya itu tu. Kadada amar ma'ruf nahi mungkarnya. Amar ma'ruf nahi mungkar ini bagi ulama tu bepandir. Bagi polisi, bagi pambakal, bagi orang nang punya kekuasaan dengan tindakan. Bagi kita nang lain polisi, lain ulama, lain orang nang dimalui urang, lain orang bepengaruh. Cukup dengan hati ja. Amunnya kaluarga surang kan sebagai orang tua kita punya kekuasaan, artinya kawa kita menagur entah dengan tangan ataupun dengan muntung, kawa kita menagur anak kita pang. Amunnya orang lain pang, munnya orang lain tu kita pertama kita lain pambakal, lain polisi, lain jua kada kawa dengan perbuatan. Ulama lain jua kada kawa jua dengan muntung. Dengan apa? Dengan hati ai lagi. Dan ini wadzalika ujar Nabi adhaful iman. Yang dengan hati itulah yang setipis-tipis iman. Alhamdulillah jua Amunnya kadada marah sama sakali, nah ini nang kadada iman. Urang bamaksiat, santai ja inya. Makhluk Allah Ta'ala jua jar. Nya perbuatan Allah Ta'ala jua maksiat tu bujur aja, bujur. Secara hakikat bujur aja nitu perbuatan Allah Ta'ala jua, af'alnya Allah Ta'ala jua bujur aja. Cuman Allah Ta'ala mamarintahakan amar ma'ruf nahi mungkar. Perintah Allah Ta'ala tu wajib dilaksanakan, paling kada dengan hati. Jangan kadada marah sama sekali. Ada kita marah. Marahnya kanapa? Karena Allah marahnya. Amunnya sudah urangnya bagus, sudah dalam acaraan, bemaulitan misalnya, jangan lagi sarik. Sariknya saat inya berbuat keburukan aja. Dan adalah marah itu seperti anjing perburuan. Marah itu seperti anjing yang dibawa gasan berburu. Bolehlah anjing, memelihara anjing gasan berburu, boleh. Dalam Islam, dalam mazhab Syafi'i, memelihara anjing gasan berburu boleh aja. Cuma munnya tajapai wajib dibasuh dengan tujuh kali basuhan dan satu kalinya dengan tanah. Di antara yang tujuh itu satu kalinya dengan air nang bercampur tanah. Munnya memelihara, silahkan aja dalam rangka tadi berburu. Nah, jadi marah itu seperti anjing buruan, anjing yang dibawa berburu. Dan hanya saja dikehendaki dengan memecahkan itu mengajarnya hingga mengikut ia akan, kadada penjelasannya lah, kaya anjing ni tadi. Kaya apa garang anjing perburuan tu? Anjing perburuan tu, amunnya kita gunaakan gasan berburu, ada manfaatnya. Sarik inya, tapi sariknya apa? Mengejar apa nang diburu urang tu, minjangan. Mengejar minjangan, itu sarik nang bermanfaat ngarannya. Jadi marah itu nang kaya anjing buruan itu. Amunnya kita latih, kita latih jadi bermanfaat inya. Kawa kita bawa gasan berburu, kawa kita bawa menjaga kabun, kawa kita bawa gasan menjaga rumah. Tapi amunnya kita kada bisa, kita diigutnya. Nya kada dilatih, kita nang diigutnya. Kaitu pang marah tu. Marugiakan diri sandiri lamunnya kita kada mampu mangalolanya. Nang kaitu jua marah, itulah perumpamaannya. Perumpamaan marah itu nang kaya anjing tadi. Kaya anjing. Munnya kita kawa mendidik, bagus. Banyak manfaatnya anjing tu munnya kawa mendidik. Amunnya kada kawa mendidik, kita diukangnya. Habis kita awak, esok diukangnya pulang di batis. Saminggu-minggu kada babatis lagi kita. Kanapa sebabnya? Kada bisa kita memelihara. Urang dibari makani anjing tu nang apa kah? Ini batis urang disurung. Kaitu pang marah tu, marah tu bisa merugikan kita. Dan hanya saja dikehendaki dengan memecahkan itu, mengajarkannya, mengajarinya, hingga mengikut ia akan akal dan akan syarak. Yang dimaksud ni kan tadi cara pertama kita di masalah marah ni, pertama tadi adalah dengan memecahkan, memecahkan ini mengendalikan. Yang dimaksud mengendalikan itu di antaranya adalah mengajarinya supaya mengelola lah, kaya apa caranya kita, marah kita ini kita kelola. Supaya inya marah itu maumpat jalur-jalur syariat. Marahnya umpat kepada akal. Maumpati akal dan maumpati syariat. Nah, ini maksud musannif. Dan bergerak ia dengan sebab petunjuk daripada akal dan syarak. Inya marah ketika disuruh oleh akalnya atau disuruh oleh syarak. Kaya apa disuruh oleh akal? Misalnya bini kita ditunggang urang di rumah. Marah kita tuh, jangan kada marah. Eh, hai ja, begegantian ai jar. Ikam pulang jar. Ini kada marah nih, ini bungul. Kaya ini. Ini marah tuh kita tuh. Kenapa marah? Karena akal kita nang menyuruh, lain nafsu lah, nang kada boleh itu disuruh oleh nafsu. Kalaunya akal nang menyuruh, tentu ada batasannya. Kaya apa batasannya? Kada boleh berlebihan. Imbahnya misalnya orang mencuntan, kita ambil parang, kita bunuh, nah kelebihan. Kelebihan itu. Batasnya tuh imbahnya kita tangkap misalnya, laporakan polisi. Munnya inya malawan, lalu kita bakalahi, lalu terbunuh, itu lain kisahnya. Ini orangnya imbahnya kita tangkap tadi tuh, kawa sudah menangkap, jangan lagi ditambahi. Cukup sudah diberi pelajaran nang sewajarnya aja, atau laporakan ke polisi, jangan dibunuh, itu kelewatan. Nah, ini marah nang sampai situ tuh marah akal nang maanunya, akal dan syariat nang membatasinya. Jangan nafsu. Amunnya sudah kelewatan, nafsu tuh berarti. Orangnya sudah lamah lunglai dah, mencuntan dompeng situ. Kada kawa lagi baapa-apa, lalu kita ambilakan parang. Nyata ai inya kada melawan pang. Kita bunuh misalnya, itu nafsu. Lain marah nang baik itu. Dan diam ia dengan sebab pertunjuk daripada keduanya. Marah atau kada marah, itu petunjuknya adalah akal dan syariat agama. Munnya jar agama, ikam harus sarik munnya nang kaya ini, sarik inya. Ujar akal, ikam sarik nang kaya ini, nah munnya kaya ini sarik. Cuma jangan sampai lewat. Nang kaya ini nah, munnya kaya ini jangan sarik kam, itu ngarannya mengendalikan marah itu. Jadi nang kada baik itu adalah marah nang dikendalikan oleh hawa nafsu. Jadi marah nang baik itu adalah marah yang dikendalikan oleh syarak dan akalnya. Kenapa maka akal dibuat jua? Nah, Allah Ta'ala menyuruh kita berpikir, "Afala ta'qilun?" Kita disuruh berpikir. Dan yang demikian itu memakan dengan, apa? Mungkin. Dan yang demikian itu mungkin dengan bersungguh-sungguh pada mengajarinya. Mungkin itu artinya mungkin, ya lah. Mungkin itu bisa terjadi lah. Dan yang demikian itu bisa terjadi dengan cara kita bersungguh-sungguh pada mengajarnya. Jadi kita mengajarnya artinya bersungguh-sungguh, apa, mengendalikannya, berlatih. Ada ngarannya riyadhah, berlatih supaya jangan sampai kita itu, nafsu kita itu nang mengendalikan marahnya kita itu. Kawa kada? Ujar musannif, kawa aja, asal kita bersungguh-sungguh untuk mengajarnya itu, mengajarinya. Dan yaitu ia membinasakan akan lambat marah. Dan yaitu, nah, cara supaya jangan pemarah itu adalah dengan membiasakan akan lambat marah. Sifat hilim. Hilim, lain helm nang bapakaian kendaraan tu lain, hilim. Hilim ni lambat marah. Di antara sifat para aulia Allah Ta'ala itu adalah hilim. Hilim tu lambat marah. Dan membiasakan memaafkan serta kedatangan bermacam-macam sebab bagi marah. Dua lah caranya supaya kita itu mengendalikan marah itu. Pertama, jangan dibiasakan dengan cara lambat marah. Membiasakan kita itu jangan segera marah. Bapikir dulu kanapa, badimapa, kaya apa akibatnya. Bapikir tuh lambat jadinya marahnya. Sudah kita jernih bapikir, habis itu kita pulang tambah dengan banyak memaafkan. Ini berat nih, Nek. Makanya kita sama-sama ai maamalakan, masing-masing manusia ada kendala masing-masing. Masing-masing tingkatan manusia ada kendalanya. Makanya belajar tentang cara mengendalikan nafsu, ini termasuk cara mengendalikan nafsu nih, Nek. Itu belajarnya hari-hari. Prakteknya hari-hari jua. Kada kawa imbahnya belajar sehari langsung kawa isuk, kada. Sama kita berataan, hari-hari belajar mengendalikan supaya kita jangan sampai marah itu karena nafsu, tapi marahnya karena agama, karena syarak. Yang kedua, wallahu a'lam bissawab. Sebelum ulun tutup, ada pertanyaan kah? Kalau kadada, jam berapa? Jam 3. Ada pertanyaan? Kadada. Manulis lagi. Nah, handak batakun. Rancaknya kita ke masigit, subuh, handak subuh. Habis itu kita ni datang tuh pas sudah ajan. Apa lebih baik kita tahiyatul masjid dulu atau kita qabliyah subuh? Semalam sudah tuh, pian kada hadir kah? Kada hadir. Nah, iya. Iya. Kalau semalam hadir aja. Berarti jadi kaya ini. Anu, salat tahiyatul masjid itu salat nang kawa digabung dan otomatis tagabungnya walaupun kita kada baniat. Artinya lamunnya kita talambat datang ka masjid tuh, urang sudah ajan. Nah, lalu kita sembahyang nang apa nang kita lakukan? Sembahyang qabliyah subuh. Ketika kita sembahyang qabliyah subuh, kita dapat sembahyang tahiyatul masjid jua. Nya otomatis. Selama kita balum duduk atau duduk jua sudah, cuma kada lawas, sekedar memasang mukena aja. Kada lawas kita duduk dan kita memang handak tahiyatul masjid, menghormati masjid maksudnya. Lalu kita sembahyang dua rakaat, nang apa niatnya? Qabliyah subuh misalnya niatnya. Itunya dapat qabliyah subuh dan tahiyatul masjid, dua dapatnya. Amunnya nang kaya itu jar balaliwa ai tulak, lain pulang. Ini kisahnya tuh biar balaliwa gin dapat ai bujur. Nya sembahyang sunat nih sebujurnya lebih baik di rumah pang. Sembahyang sunat nih, qabliyah subuh misalnya, sebaiknya di rumah amunnya sempat. Sembahyang di rumah dulu, hanyar tulak ke masjid. Di masjid, tahiyatul masjid tuh berarti. Talambat pulang tadi ke masjid. Urang sudah maangkat takbir sembahyang subuh. Jangan tahiyatul masjid lagi digawi, sembahyang subuh. Ketika kita sembahyang subuh, otomatis kita dapat jua tahiyatul masjid. Jadinya kawa digabung, sunat wudu kawa jua digabung. Jadi kita nih imbah masuk masjid tuh kalau tuntung baudu sudah. Baudu kita di pauduan. Masuk masjid, berarti kita nih sunat sembahyang sunat wudu sunat kita karena imbah tuntung baudu. Dua, tahiyatul masjid sunat karena masuk masjid. Tiga, ini sudah ajan, berarti masuk sudah qabliyah zuhur misalnya atau qabliyah subuh. Nang apa nang kita lakukan? Lakukan qabliyah subuh salajur tahiyatul masjid, salajur salat sunat wudu. Jadi dua rakaat tapi dapat tiga macam. Niatnya qabliyah subuh aja. Niatnya kalaunya wudu mesti ditambahi qabliyah subuh dan sunat wudu. Allahu Akbar sahajaku sembahyang qabliyah subuh dan sunat wudu misalnya. Kalau nya tahiyatul masjidnya otomatis. Walaupun kada dibuat dalam niat itu, tapi dibuati bagus jua. Allah, dalam hati sahajaku sembahyang sunat qabliyah subuh, sembahyang tahiyatul masjid, dan sembahyang sunat wudu misalnya. Allahu Akbar. Lambat jadinya. Cuma lambat itu gara-gara kita ini masih belatih lagi. Nya kena munnya sudah rancak kada lambat lagi. Sabujurnya nang ngaran niat itu lain nang sahaja. Itu kadanya ada jadinya kaya itu aja. Sahaja ada langsung kaya itu nah. Lintasan hati, lain ucapan muntung nang dibuat ke hati, lambat ai jadinya. Karena ucapan muntung dibuat ke hati. Sama kaya muntung bapandir cuma kada baungap. Itu lambat jadinya. Karena ada huruf, ada suara, itu nang maulah lambat. Seandainya inya nang hati bebujuran, inya capat aja, sut ja kaya itu. Allahu Akbar, kaya itu gin langsung kawa. Allahu Akbar, sudah kawa tuh nang saling panjangan tuh. Kanapa sebabnya? Inya model kaya sebelum sembahyang tuh sudah buati dalam karung. Sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat tahiyatul masjid, sembahyang sunat ba'diyah. Tinggal manyahan aja lagi. Banyak Allah tuk ja basahan. Beres sudah. Nah, cuma itu untuk nang awal-awal ngalih dulu, kada paham dulu itu nang maksud ulun tuh bisa kada paham. Kena munnya sudah rasa lawas sudah kita mempraktekkan nang sahajaku sembahyang. Kena paham jadinya ada nang ngarannya niat itu lintasan hati. Lain kata-kata muntung nang dibuat ke hati. Jadi boleh tahiyatul masjid itu digabung dengan yang lain. Allahu a'lam. Ada lagi? Habis. Sudahlah. Minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, menyehatkan badan kita, menjauhkan kita dari segala mara bahaya bencana. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan iman kita sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.